Hnub no na, los mus tsev os. Rov qab los mus txog no yus tej qub teb qub chaw mas cas kho siab kawg, xiam qhov ntuj los los nag xwb. Los mus saib Hmoob noj peb caug tiam sis mas ntuj los los nag es tsis tau kev mus ncig qhov twg kiag li os. Mus rau qhov twg los, los nag li los nag, tsaus huab nti xwb tsis pom qhov twg kiag. Mus tau ntev kawg mas rov qab los txog tej no txawv tas li tiam. Ntawm no ces yog peb lub zos na, ntawm no yog tus dej na. Dej os, dej Naj Khees na, lub zos no yog zos Naj Khees na. Tsis tau khoom mus no, yog hnub no lawv ua kev lom zem, tab sis mas ntuj los los nag li es twb tsis pom qhov twg kiag, tsaus huab nti xwb. Tsis muaj ib qho twg yuav nyob tau kaj li os. Ib chim los tag kis tej tso yog tshav ntuj no mam li mus thaij lwm qhov rau nej saib na. Peb lub zos ces nyob xyaw hav zoov li no xwb na, tab sis yog nkag mus txog hauv mas tsev ntau ntau kawg os.